Tangsalo Domkani cha bagano auto TR074080 bai kaisa Pulsar thutaikha. Auto ni bubagra wngkha Dharmendra Debbarma tei Pulsar bike ni bubagra wngkha Bijoy Debbarma. Phiya koktwmani bisingtwi sawi manmani Bijoy Debbarmani Pulsar no pherang chaluo tei pherangni scooty no khe Bijoy Debbarma swlai chalok laimani hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Bijoy Debbarmani kok hwnkhe pherangno bo bak yaphar phuru bo bike ni brake kom hwnwi no sakha phu, hai phano pherang dati phat phat chalogwi lama chikonsa wngmani bagwi auto bai thutaiwi rwikha. Abo bai no auto bwskang cherebwi ma thangkha tei Pulsar bike hwnkhe no bereng kainwi kainwi no chowi bwskangni swkwi alada wngwi thangkha. Phiyaba kaham koktwma khe obono obtwi hai khe kirima singsa thutaimungo kebo phano mungsa wngliya. O patimung patikha Jompui bai Domka eba Khumulwng bypass ni lamao. Bo ani cycle chalno hwno. Hinkhe ang sakha ta ani cycle ang chalogano, jekunu wng thangwi bo oro nwng accident wngkha ang se romjakgano le. Ani mung twiya diba kagos to cycle, bike, hinkhe ang sakha bono, "Mama, ang chalogano," hinkhe ang bo do bini sok bai bo muchungwi ba yapharkha bo ma chalokya kho hwnwi sawi ang bono chalok rwkha, hinkhe bini khe ano chalok rwo, hinkhe ang khe slow slow twrwk twrwk thangjak, hinkhe bo khe speed thangwi thutai tongkha, hinkhe ang kabwi ma paikha polasa, bono nukliya, yang sogar chowi ani chaka khe yang lama side o auto khe bathakjak, hinkhe bo khe biyang jeng uri thangkha, hinkhe olo bo bachwi phaikha, hinkhe ang omo ma hwnkha ta, "Mama, nwng tamo ma khe chal?" Ang already bono sajak berek bwskangni kom. Mane ukulung berek kwrwi bwskang berek simi hinkhe bo speed ri phaikha ang bono se nukliya. Ang bini bike chalokha hinkhe ang bono oro accident phaijak nukha ta hinkhe twrwk twrwk auto driver bo nugwi tongo. I bo khe to slow slow no chalokjak hinwi sabo ta auto driver bo bini khe to chaya wngya. Buini phaimani. Hinkhe yangni bike khungnwi ekdom speed khe phaiwi chini auto o nangwi rwi phaikha ta. Omo hai. Hinkhe emon speed abo saimanya, bwswk khe speed chalokjak. Chwng bolongo ponto habwi thangkha, hai phano yokliya auto ni side o bo thangwi thutai rikha bini bike. Omo hai tabuk bike bo bai thangkha, chini auto bo bai thangkha. Condition belai kheno masa je chaloknai serious no wngjak omo hai ta. Kunu yakung rok bai mani rok? Yathek rok to bailiya, bini o chaloknaini yak rok kisa kukha. Hinkhe ani kisa yathego o auto ni bari nangkha kisa, hinkhe ani khoroknwi passenger tongo, borok kisa dukhu mankha aswk no.